I te pikinga haeretanga o te reo Māori i Te Waipounamu, ko tā tētahi o ngā toa horopū reo Māori kei konei e kī ana, kua rite ia ki ētahi wero hou. E rikarika ana i te, ki te mahi i tērā mahi, e pōuri ana ki te wai nā mahi te whare wānanga nei o tākou, ā, me te hunga te whenua nāna mātou ko taku whānau i whāngai tiaki i roto i ngā tau maha nei. Mō Ahorangi Poia Rewi, e rongonui nei ia mō āna mahi whakaora i te reo Māori. Tēnei marama, ka whakaingoatia a ia hei tumu whakarae hou mō Te Mātāwai. Nā reira, me pēnei noa ake au, kāre au i te tirotiro ki ōku ake nei wawata manako engari He mahi kua whakaritea mā Te Mātāwai, ā, ko te wāhi ki au ko te rapu me pēhea e taea ai te tuku e puta ai te pito mata. Nō te tau 2016, ka whakatūria ai Te Mātāwai hei kōkiri i tētahi rautaki whakaora reo Māori e kīia ana ko te Maihi Māori, i hangaia mai ai e ngā iwi, mā ngā iwi Māori me ngā hapori reo Māori anō hoki. Ko te whakakitenga te mea nui. Mēnā i whakaari i whakatakotohia he aronga, he pae hei whai haere mā te, mā te hanga, kāre pea e pai haere, e piki haere, e tokomā haere te hunga kai kōrero i tō tāua reo. Nā reira, i runga i tērā takotoranga whika, um, Mā te aha i te wawata? Pēnei me ngā kaupapa hei tuku pūtea, arā ko ngā wānanga reo, me ētahi rauemi. Ko tā Te Mātāwai, he kōkiri i ētahi kaupapa rangahau e pā ana ki te reo Māori. E hāngai pū ana hoki ēnei kaupapa ki ngā wheakotanga o Rewi i tana noho pukumahi i Te Whare Wānanga o Ōtākou, ki waenga hoki i te iwi o Ngāi Tahu. Koina tāku e kī ake ai i mua rā, ko Ngāi Tahu tētahi iwi me ōna toronga kua nui te manaaki mai i au, ka tahi, kua nui te manaaki mai i taku whānau ka rua, aku whanaunga, aku iwi i roto i ngā tau kua tae mai ki tēnei whenua o Ngāi Tahu, me te rongo anō i te rangatiratanga o tana manaakitanga. Nā reira, Ngāi Tahu, tēnā koutou. Ka tīmata a Rewi ki tōna tūranga hou i Te Whanganui-a-Tara ā te tuatahi o Hūrae o tēnei tau. Tāwhiri Ruru, Tahu News.